Hello bebon lok, ejon ago. Ei pottan olode Pechartol to Silchora janne pottan. Ar je uguredi guri je pottan degor jiyede, sindi janne mane se ajol jaganot ai, jiyen mui tomare degem. Ei iyottun scenery bo edokke guri dega jaide ai. Te jade jade ei scenery bo eje se jaganot. Ekkore sok jurai. Ar ui durot muro ugure siyen olode Babona mondiren. Babona mondireno bej durot noi iyottun. Ar ei je pottan degor, iyenodi tipper truck sumi paregi, sedokke dangor. Ar jaganor prai hai lungeye ami. Uguredi so u muonnot siyot olode Babona mondiren. Ar mujungedi je ekkan sigon ghor degor, se sigon ghorano toledi guri pottan toledi lammegoi. Ar jeinei je ei se uju olode main jagagan. Ekkore dol jaga. Te ikkunu mui tomare arokkan degem, iyen olode entrance-an. Entrance-an ei uju. Ei turning-or left side-odi je pottan sommegoi, siyot ikko manujo ghor age, taro bagan tagan age. Ei se toledi guri judo arokkan pot jeye. Se pottanodi somilegoi, ei pottanodi ai. Se pottanodi motamuti auto somi paribogi, ekka dressing gora puribo, auto borebar ole bike do aramse oi pare. Ar jagano simanagan arambo oyede ei uguredi se ujuttun duri ar toledi suguri baganan jottun start oye. Ei siyottun durinei. Ete ei pottano jagano bidire pocchede ai de. Ei so matured suguri bagan. Mui ja dekkong, total jaganot 90% jagat bagan gora oye. Ikko bana jagagan loi loi tengagun gonana bagi ai, je loi tar, hissu gora no lagibo. Ar je 10% jagagan hali age, siyot o jarani habi huboi bagan guri paribo aramse. Hono bejal nei jaganot, hono duj nei. Ami bek pijor gocchei, malikkottun o pijor gocchei, adame parale sigunottun o pijor gocchei, nahi hono duj tuj age jaganot, hono duj nei. Actually te olode buyo jaga loye goi de. Arokkan adamot. Ei senotte te iyen sari jalloi de. Ar jodi tar dame dore no pojai te no bujibo. Te 2-3 bojor pore aro bile firi ebogoi dogon ole, jodi beja no jaide oi. Ar geleyo gelo, jodi beja jaide oi te aro bej guri bui lobogoi de ai, sedokke hoyede. Ar nole sindi buyo no thebo, indi baganano thebo. Du hittedi thebo. Ekku dega jok har pojai, jar pojai te lobo. Tobe edokke jaga pana hub bhaggor bepar. Onek somoy abar tenga dileyo togei suk pa no jaide edokke jaga. Edokke ready made bagan jare hoye. Bana porong oyo tengagun gonile obode. Gacchunottun je suguri pari pari bejana. Narigul gajo agon, er pore lemu gajo hoyekko agon. Tar pore ekkan pakka building ghor age, jiyen sara no oi, motamuti upper lintel song uttede ai ghoran. Ei se so suguri gacchun hedokke dol dol, mane hi hobo ar. Ar ei je bero ghoran degor side-odi bangedi, bero ghoran te bangi nejebogoi, ei building ghoran thoi di jebode ai. Iyen do te ni no paribogoi banginei. Ei building ghoran pebade ai, je loi toma moddhe. Murobo bujum age, 12-13 hani obo, se tole buleyo no puribo nahi aro ekka bej obo hijeni. Mor do mone hoide ekka bej oi pare. Moro motamuti idea age do. Jaga bere bere obbej. Buyo jaga deleyo hobor pang hottoman obo. Muro jaga deleyo hobor pang hottoman obo. 12 hani tole buleyo no puribo de ekkore. Ei toledi guriyo lamibar pod age. Mane goda murobo toledi juri age. Sero hittedi juri age. Ei se jurigano obode simana ai. Puro ekko mon honna hole para ibe, ekko mini mon. Manjone ghor bit, ghor bit, puro mini mon, goda monno. 90% jagat suguri gaj lageye. Ui toledi so buyo age. Toledi bui age. Ei je toledi ui se mui jiyot degongor siyot ekko mane nalo sanne agede ai. Ei se nallo loi simana se buyo eganni. Te toledi jeinei o degem boi mui tomare aro. Suguri gacchun bej gono noi, bej lagayo noi, ekkore perfect lining gurinei laga oye. Mane prochur folon der parapang already. Motamuti 3 bojor oye phol dette, 3-4 bojor. Ar bagi hoyekko agon already 5 bojor dhuri folon der. Te iyen olode toledi labonne pottan. Ei pottano ei iyet pocche. Jagano under-e pocche. Te pottan je raga puribo, pottan bondo gurile no obo. Ar main je pottan, pottomedi degeyonge, Silsora pottanottun duri je pottan sommegi, siyen motamuti aro 2-2.5 bojoro moddhe brick soling oi jabogoi siyono. Te ekkore gor padan song bike ani pare, ar auto yo ani paribo. Auto anode gele samanno ekka dressing gora puribo pottanot, mane dozaror se mujungedi bucket loi saji anile ekkan auto somibogi aramse. Ar pottan je manuchor jaganot ecche, te judi side-odi motamuti di ado sanne jaga dede oi, sale gariyo somibogi, ekkore goro udon song. Mane hono jamela nei. Ar current-o age. Current-or hudi, ekkore goro udonot current-o hudi. Panir obab no tebo, motor loi pani tuli paribo. Ei jaganot narigul gaj, aam gaj, hattol gaj, lichu gaj, bibinno dhoronor phol pagoro gaj lageye dekkong. Mane se dik digediyo hono hissu side gora no puribo de ai. Sagol ghor age, jiguntun sagol palibar porane hoi, sagolo pali pariba ei se. Mane puro ekkan farm house, ready made farm house iyen ek prokar. Edokke jaga, main malikko je iye gocche, jingiri tulle bagan. Sedokke bagan tulode gele no ole 10-12 bojor lagibo. Ar jidukko horoj jeyon do hoi no parongor, balukko tenga horoj jeyon obol taro. Mane ek di tenga loi edokke bagan tuli no paribo. Hosto do age oi. Tenga do dali pai, dali pai, aro hosto yo guri pai de. Te hottoman porishrom dinei di te ei jagaganore balet gocche, babi so obo. Iyen tumi ready made por. Ar sohoje edokke jaga pa no jai. Ei se current-o hudo, current-o connection. Hono hissu obab nei de, bek hittedi puripurno, pottano puripurno. Tomattun jigunottun nuo guri bagan guribar alsi gore, ekmatro sigunotte, ui Babona mondiro iyegan, Babona mondirani iyottun dega jaide. Jigunottun nahi nuo guri bagan tulibar alsi gore, ready made bagan togor, hissu hosto guribar no sor, sigunotte ei jagagan perfect puro. Ar pottano ei 2-2.5 bojoro bidire brick soling or, ar goro udon song do gari ani pariba. Te jigunottun ei jagagan monot pocche more call goccho, tomare mui loi berei degem bi.